Паян Раҫҫейре медицина каяшӗсене тирпейлекен пӗрремӗш участок хута кайрӗ. Вӑл Чӑваш Енри васкавлӑ пулӑшу больницин никӗсӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Халиччен медицина каяшӗсене ятарлӑ полигонсене турттарнӑ. Кӑларса пӑрахиччен вара ку йӑл материала стерилизаци тунӑ. Тавралӑх сиен ан кӳтӗр тесе темиҫе хутчен вӗретнӗ. Паянтан вара Шупашкарти тухтӑрсем хаш сывласа яма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм хура ӗҫе ҫӗнӗ йышши ятарлӑ аппарат пурнӑҫлать. Медицинӑра усӑ курнӑ кирлӗ мар япалана тирпейлекен машинана Италире туса кӑларнӑ паха материалсенчен хатӗрленӗ. Унта пӗр харӑс Б тата В категориллӗ медицина каяшӗсене тирпейлеме пулать. Ятарлӑ стерилизаци камерине темӗн тӗрлӗ чашӑк-тирӗк, бинт таткисем, шприцсем те вырнаҫаҫҫӗ. Хӑватлӑ ротор ҫивӗч чирсене хӑвӑрт ӗҫлеттерет. Стерилизаци тунӑ вӑхӑтра камерӑри температура 151 градус таран ӳсет. Тасату ӗҫӗ вӗҫленеспе медицинӑра усӑ курнӑ япаласенчен тусан ҫеҫ юлать. Тусан шӑрши те ҫук. Унсӑр пуҫне вӑл тирпейленӗ хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш категориллӗ каяшсен шайне лекет. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗнӗлӗхе лайӑх хак пачӗ. Экономика тата медицина пӗр тӗллевлӗн аталанса пынипе.